Najdroższa przyjaciółko, w swym liście do mnie ze słusznością podkreślasz Pani tę niezwykłą siłę, jaką tak zwana słabsza płeć w tych strasznych dniach demonstruje codziennie w obliczu śmierci. Z podziwem przywołujesz Pani postawę szlachetnej Madame Roland, królewskiej Marii Antoniny. Zamykasz Pani list porywającą ofiarą 16 sióstr karmelitanek z Kąpieni, które wspięły się na szafot gilotyny, śpiewając Veni Creator. Nie można zapomnieć poruszającego głosu młodej Blanki de la Force, kończącej hymn, który nóż kata przerwał w ustach jej towarzysza.